Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nova Sudi Saputra dari kelas 12 TKI 2. Ingin mengenalkan nama-nama komponen dalam mobil. Yang pertama ini crankshaft atau disebut poros ekol, dan ini camshaft atau biasa disebut orang-orang bengkel dengan nama throttle. Kalau ini blue, dan ini namanya locker arm atau biasa disebut dengan Kevlar, dan ini piston bersama dengan stang savernya. Yang ini namanya klep atau disebut katup, dan ini wear klep, dan ini gigi timing, dan ini filter oli, dan ini roda gila atau biasa disebut firewall. Dan ini cylinder head atau head. Dan ini namanya blok silinder atau blok silinder. Dari saya mengenalkan komponen-komponen dalam mobil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.